Appíng kané réngamém ngo kumríksudung. Ngo nolu kolopé silo enekua bishoy ako nolum taupé émna ngo sé video sé modung. Ngoluké supak édé jitu corona virus émna ngoluké atongkola prai supak lockdown karjosuchi 15 dinko binam ikabong. Ngoluk Bharatborsho sé sin bitung. Odokké ngoluké 21 dinia ngoluké lockdown karjosuchiyé. Ngoluké 14 April lopak hegé. 14 April lo lédopé ngolu appíngé gígosulaiku. Odok pisoto dhora bondom biyéson, bimangéson, odok édé pisor kotha hobo. Édé sorkare ghoshona émpai. Nolu kolopé ngo eta bishoy ako latung. Ngo lockdown karjosuchi hekdak, loge loge ngoluk Mising sok, Misingor jonopriyo actor Abhi Phagning aru ngoluké Mising modern singer Pallavi Doley aru next ngoluké ngoluk Mising modern singer Mon Payeng, nolum édé bík buluk bishoyém ngo appíng interview langé, nolum dekaiyé, buluké nolu gaan ko tatbeyé, appíngém nolum ngo bík bishoyém ngo ngok sé channel so biyé. Odokké nolum ngo buluk okko kosin video kosin dekaipé, buluk gaan ko, odokké bík actor dok sonam kosin nolu Abhi Phagningké ké sonam kosin dekaipé. Nolu aum dok appíng ngok kané réngamé sois gela, ngok sé channel so sékké interview lagi podang, édém nolu comment box bo comment bila lulang. Odokké kai buluk okkoi gaan monam ba buluk okkoi cinema shooting nam album ko kai kangkílai appíng kané réngamé. Adi tala gemon dalengalang sengawa. Suto.